Hah? Ini, ini aja. Aku. Ah, iko yang den cari nyo, Bang. Baju rancak. Murah. Lai ndak maha bana. Ko jo lah. Pasan lah dulu. Oh. Lai apo? Lai COD, Bang. Oh, lai mah. Pesan. Ini hari ya, kini, Bang. Oh, 5 hari lai tibo, Bang. Nah, dah. Halo, assalamualaikum. Iko dari Ekspedisi Hoho, tu dengan Ipul. Ko ambo ingin maanta paket, Pul lah. Di ma kini posisi, Pul? Belok kiri. Ah, ni. Warna coklat, eh. Belok kiri. Ini ko mai kelurahan. Ipul 05. Assalamualaikum. Da. Paket, Da. Da. Paket, Da. Waalaikumsalam, Da. Iyo, Da. Ko paket, Da. Ipul, Da. Raso ndak ado masan paket, Da. Awak ndak Ipul namo awak, Da. Salah, Da, mah. Nyo mah warna coklatnyo, Da. Coklat banyak, Da. Salah, Da, mah. Berarti ndak Uda namo Ipul, Da? Ndak awak namo Ipul, Da. Namo Uda sia, Da? Jaka. Oh, Jaka. Salah awak, Da. Salah, Da. Ma rumah Ipul siko, Da? Rumah Ipul, Da, belok bawah. Bawah. Ha, ado simpang tigo, Da. Ha. Belok kiri. Belok kiri. Kanan, Da, kanan. Salah, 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 salah. Kanan. Ha. Ado kodai ketek sabalum tu, Da. Sabalum tu. Ah, sudah itu, tu rumah Mak Ipul lah. Sampiang kodai ketek tu. Ah, itu, Da. Ah, iyo, Da. Kalau jauah, Da. Ah, iyo, Da. Makasih banyak, Da. Sama-sama, Da. Iyo, Da. Nak kopi lu? Ah, sorry, Da. Ah, iyo, Da. Jangan sulit dulu, Da. Iyo, Da. Kodai ketek kecil Uda tadi, Da. Ayo, rumah, eh. Telepon lah Ipul kalau, eh. Payah lah di rumah. Nomor ndak tuju ndak lah, cik deh, bang. Anu jaga, eh. Uda bola kodai ketek, mungkin itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Da. Paket. Assalamualaikum. Salam. Paket, Da. Iyo, Da. Ko awak dari Ekspedisi Hau Hau maanta paket, Da. Ateh namo Mak Ipul, Da? Iyo, Mak Ipul lah. Ko paketnyo, Da. Totalnyo 60.000 sudah, Pak, sudah masuk COD, Pak. Ah, 60.000. Tunggu tambah bukan, eh. Iyo. Ambo pasal baju, ko lampu ah. Ndak tahu lah, ko lah ado namo suko Ipul ah. Tu awak cik maantannyo kan? Iyo, iyo, emang Ipul. Tapi baa bolah lampu. Ndak tahu lah, Pak. Awak cik maantannyo kan? Ambo ndak mau lah, Pak. Ambo bayia, Pak. Tu baa nyo atasan ambo kiro, Pak. Nah, ambo barang ndak bantuan dah. Ndak mau, Pak. Bayia, bayia, bayia lah, Pak. Ko lah barang lah, Pak, buka. Ndak ado, den pasan baju ndak bolah lampu deh. Barang salah. Dah, barang ni buka, lalu baju. Ya lah. Alah, pintu rusak. Atuik ka kalua ayam den ni. Aduh, men. Iyalah. Lambek sakik palo ni. Terimin 49. Assalamualaikum. Dah. Dah, Tri. Paket dah. Dah. Paket. Eh, ndak ado dah rumah gai, eh. Bacoro leh. Paket banyak leh, ha. Dah Tri bayaran cari, ah. Dah. Tu, ah, leh. Balik ko mo leh. Ko ado Uda. Tanyo ka Uda mo, eh. Paket Da. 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 Ma rumah, urang rumah nyo Da? Hah? Urang rumah ko ma nyo Da? Hah? Urang rumah. Urang rumah iko ma nyo? Di ma? Awak dari ekspedisi Hau-Hau maanta paket lah. Paket. Ah. Paket. Tu urang rumah ko ah, Trimin, Trimin. Ko rumah den. Paket dah, maanta paket. Wah, ke. Paket. Aku. Paket. Tak dah. Paket. Den ado sosan paket deh, ngah, bagi onten. Namo sinyo siko rumah Trimin namo. Den ndak pandai make HP deh. Trimin. Namo Trimin, oi. Paket. Nyo siko rumah kecil. Kak dah. Ma ndak ado den. Pi den melok kandang ayam lah, duo lo anton nyo den. Paket, ndak ado lado den deh. Ya Allah. Paket dah. Paket. Dah. Ko paket Uda, eh, lari Uda dalam. Ah, juo leh. Paket nah, Trimin, Trimin. Sa? Trimin. Comin. Trimin. Trimin. Trimin nyo siko mah. Sia Trimin? Comin di kode, coliak comin. Trimin. Oi dah. Trimin, oi. Trimin. Trimin. Yo. Trimin no diak den. Nah, itu den. Manyo. Eh, Trimin lolok rumah lah. Eh, ngecek lo dah tadi tek. Ko dah bapokai je den. Min. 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 Ah, ah, dah leh. Ngantuak lah tu dah nah. Mokak tu dah. Apo sa paket? Eh, yo, paket tu nah. Tu dia dah nah. Cek lu dah tadi. Ko awak dari ekspedisi Hau-Hau maanta paket untuk Trimin. Trimin nama. Ya. Ya. Ya, kasih. Ya dah. Dah. Makasih. Ajo urang leh. Makasih. Tahu tunjuan. Nasi lo yang den lu makan jak tadi leh. Minta makasih deh, nak minta nasi deh. Nasi, nasi. Pe yang den gandeng ku ke. Eh, minta makasih kan, eh. Tak nasi, ya pokak dah.